Ha lehˬ jaˇ ve G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ uiˍ la ve teˇ geh G'uiˬsha bon htaꞈ g'a chiˇ mvuh ve ha lehˬ laˇ. Ha lehˬ jaˇ ve le, a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ ve G'uiˬsha bon htaꞈ g'a k'awꞈ chiˇ mvuh la ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ taˇ piˇ ve le. Eˬ le, chi teˇ hkui ngaˬ hui laiˉ g'aˇ maˇ laˬ sheˍ leh, aˉ k'aꞈ aˉ tcuh chehˇ taˍ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ le, chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ yanˇ 10 naˍ riˍ hkawehˇ awˬ lawn le. Teˇ kuiˬ teˇ cawˇ ve le, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te peuˬ k'o le, ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw lo loꞈ la loˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ nehˬ dawˇ nawˇ ve awˬ nyi yuˬ teh taˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui yaˇ nehˬ awˬ vuiˬ yuˬ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui htaiˇ liˇ hpaˇ shiˍ pehꞈ yaˇ nehˬ awˬ moˍ le. Teˇ g'aˇ le chehˇ sha chehˇ leh naˍ le. Eˬ le, chehˇ sha ve yoˬ le, chaw laˬ ve chaw le. Maˇ chehˇ sha k'o nyi ma hk'aw faˇ ve le. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh hk'aw lo teˇ ceuˬ le dawˇ sha ha lehˬ piˇ hk'a biˇ cawˬ piˇ mehˍ le, mehˍ laˇ. Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le maˇ hpehꞈ k'ai maˇ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ le. Ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, ngaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. Eˬ le, chi teˇ hkui ngaˬ hui yaˇ nehˬ mawˇ htoꞈ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ teˇ maˬ le. K'a nyi a le teˇ geh. G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ pon ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ laꞈ sheh caˇ daꞈ leh, ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ chiˇ aꞈ leh, yawˇ bon gaˬ te lo. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, cuˇ yiˍ maˇ yiˍ maˇ hk'aw, awˬ to maˇ hk'aw, uiˍ la leh, G'uiˬsha htawˇ chaw yaˇ htawˇ, yawˇ htaꞈ maˇ cawˬ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui htawˇ co caˇ ve, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ pon ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma cawˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui htawˇ co jaˇ veuˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htawˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui htawˇ co jaˇ veuˬ. Yaꞈ nyi htawˇ ngaˬ hui htawˇ co jaˇ veuˬ, a menˍ laˇ? Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ k'oˆ, awˬ to nyi ma maˇ k'oˆ, lehˬ G'uiˬsha htawˇ chaw yaˇ htawˇ yawˇ htaꞈ nyi ma cawˇ ve ngaˬ hui kaꞈ oˇ hk'e le hpehꞈ piˇ, a menˍ laˇ? A menˍ le. Eˬ le, ngaˬ hui htawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le hpehꞈ piˇ-a veuˬ le. Eˬ le, teˇ pawˆ k'awꞈ k'a shaˍ le, yaˇ nehˬ ve liꞈ hkawˇ mawˇ htoꞈ hpehꞈ ve k'o le. Chi htaꞈ pa taw teˇ pawˆ k'a shaˍ chehˇ le, ngaˬ hui yaˇ nehˬ kanˉ g'awˆ paˍ k'oˆ leh teˇ pawˆ k'a shaˍ chehˇ le, ngaˬ hui awˬ hkawˇ a tcuhˉ kuˬ chaweh k'a le, hk'a dehꞈ tawˇ keu-a piˇ le, oˇ nehˆ hk'aw le nyi ma hk'aw lo hk'a dehꞈ tawˇ keu-a taˍ le. Teˇ geh to le, teˇ geh to leh k'a nyi le. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ laꞈ sheh caˇ daꞈ leh, ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ shiˍ a leh yawˇ bon kaꞈ piˇ-oˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ k'oˆ, awˬ to maˇ k'oˆ, uiˍ la leh G'uiˬsha htawˇ chaw yaˇ htawˇ yawˇ htaꞈ nyi ma cawˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui htawˇ co jaˇ veuˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ laꞈ sheh caˇ daꞈ leh, ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ chiˇ aꞈ leh yawˇ bon kaꞈ piˇ veuˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ k'oˆ, awˬ to maˇ k'oˆ, uiˍ la leh G'uiˬsha htawˇ chaw yaˇ htawˇ yawˇ htaꞈ nyi ma cawˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui htawˇ co jaˇ veuˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htawˇ co jaˇ veuˬ. A menˍ. Daꞈ shehˍ htaˇ ve k'o, G'uiˬsha htaꞈ miˬ hpu taˇ piˇ-a le. Mui hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve bon lonˉ k'oˍ pui maˇ te k'ai chi htaˇ le, ngaˬ hui laꞈ sha paˉ suh taˇ nyi, laꞈ sha paˉ, laꞈ sha paˉ suh taˇ nyi le. Chi ve a ma le, laꞈ sheh le, heˆ heˆ naˇ naˇ te nyi. A-oˬ, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve law le, nawˬ hui le. Teˇ paˉ kaꞈ k'awꞈ suh taˇ nyi, paˉ nyi paˉ suh taˇ nyi, laꞈ mehˍ paˉ kaꞈ le. Eˬ, hk'e te nyi le. Eˬ le, teˇ hkui G'uiˬsha htaꞈ liꞈ hkawˇ k'a tsuhˇ ve htaˇ k'o, ngaˬ hui laꞈ sheh chi leh awˬ to heˆ heˆ naˇ te G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-a mehˍ le. Eˬ mehˍ le. Eˬ leh ngaˬ hui bon lonˉ k'oˍ pui maˇ te k'ai htaˇ, ngaˬ hui เพลงเตรียมใจ k'oˆ le, nyi ma gu ve liꞈ hkawˇ teˇ maˬ k'a shaˍ le. Mvuhˇ naw ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chiˇ nyi sheˍ. Ha pa meuꞈ keu shawˍ law hui daꞈ jaˇ. Mvuhˇ nyi g'uiˬ htaꞈ cuˇ leh miˬguiˬ htaꞈ awˬ g'euˆ piˇ laˇ. G'uiˬsha ve laꞈ meuˇ haˉ tuˬ uiˍ jaˇ. Ngaˬ ve nyi ma Teˇ hkui G'uiˬsha, jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ G'uiˬsha uiˍ jaˇ htaꞈ pa taw, awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ yawˇ hk'aw hk'a biˇ cawˬ ve le. Miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi nyi htawˇ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ nyi sha leh daꞈ jaˇ. Suhˉ ve suhˉ jehˬ teˇ hpaˍ gawˬ daꞈ iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ ehˉ, faꞈ ehˉ ngaˬ ehˉ gu hkawˇ sha ehˉ. Ngaˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, ngaˬ ve co ha hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha, daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ ve G'uiˬsha, chiˇ mvuh kuiˬ ve G'uiˬsha hk'aw, awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ cawˬ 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 ve. Ngaˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, ngaˬ ve co ha hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh, uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha, daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ ve G'uiˬsha, chiˇ mvuh kuiˬ ve G'uiˬsha hk'aw, awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ cawˬ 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 ve. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ cawˬ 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 ve. Uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ piˇ ve le. Teˇ g'aˇ shehˍ htaˇ k'o G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ taˍ piˇ-a. สวัสดีครับ Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ nyi piˇ shehˍ hpehꞈ ve yoˬ. A shu teˇ shiˉ htaˇ shiˍ laˇ hk'e le chi teˇ shiˉ law k'o, ngaˬ hui Hteˇ liˇ yaˇ nehˬ dawˇ nawˇ ve awˬ nyi te tuˬ yoˬ k'oˆ leh shiˍ laˇ ve hk'e le yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ shiˉ yawˇ hui awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ yuˬ leh sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh, program teˇ g'uiˬ maˇ g'a te tawˆ-a. Program chi ngaˬ hui mvuhˇ hpe awˬ nyi leh teˇ geh yawˇ hui sheh k'ai laˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui te k'ai yuˬ le. Chi teˇ hkui yawˇ hui awˬ hoˉ a ciˉ nehˆ na piˇ gaˇ ve, ngaˬ hui Hteˇ liˇ yaˇ nehˬ kanˉ g'awˆ paˍ saˍ laꞈ yaˇ hpaˆ le. Hk'e k'o, yawˇ kanˉ g'awˆ paˍ mehˍ. Oˇ hk'awꞈ nawˉ naꞈ paw na chehˇ ve chi Hteˇ liˇ yaˇ nehˬ paˍ htaˇ, yawˇ huiˉ maˬ ceh nehˆ na piˇ shaˍ mawˬ. Awˬ leuˉ lo k'o yawˇ hui sheh k'ai htaˇ te k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Caˇ liˇ maˇ awˬ ta Hteˇ liˇ yaˇ nehˬ htaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le nawˬ hui gu hehˇ taˍ ve hk'e le ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha bon teˇ geh chiˇ mvuh yuˬ le. Hk'e k'o gaˬ la ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ tehꞈ Caˇ liˇ maˇ awˬ ta tawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ. Ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ leh G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ-a. Awˬ bon jaˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ sheh yuˬ laˇ ve teˇ nyi teˇ yanˇ le le ngaˬ hui g'a teꞈ chehˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, awˬ nyi awˬ suhˉ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ mi tcuh laˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh oˉ k'oˍ pui chiˇ mvuh kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ ceuˬ le maˇ g'a te sheˍ htaˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh nawˬ ve baˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a te tuˬ ve nawˬ htaꞈ k'a chiˇ mvuh ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a te k'ai tuˬ ve teˇ ceuˬ le hk'oˆ lo nawˬ ve awˬ hpu G'uiˬsha g'aw yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh g'a kaˇ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ g'aˇ le le ve nyi ma htaꞈ htawˇ nawˬ kanˉ te laˇ sheˍ. Leh caˉ leh nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ g'a maˍ laˇ tuˬ ve chaw awˬ hk'oˆ htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hpu G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yehˬ chi teˇ shiˍ awˬ lo teˇ geh g'a chehˇ ve, nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui chiˇ mvuh ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peu-eˬ hk'oˆ sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve meh htaꞈ cuˇ ve hk'aw chehˇ leh bon lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Aˍmenˍ le. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Teˇ le chehˇ sha chehˇ ve naˍ. Eˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ nehˬ ve, yaˇ nehˬ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shaꞈ 25 hk'awꞈ e ceh teh taˍ miˬ laˇ. 25 hk'awꞈ awˬ leuˉ leuˉ ve k'o, ธนาคาร ca faˍ taˍ le. Maˇ k'oˆ g'a hk'awꞈ g'awˆ tehꞈ taˇ sheˍ le. Yaꞈ nyi 25 hk'awꞈ e ceh hpehꞈ tcuh le meh laˇ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui peuˇ ve hpehꞈ ve ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve laꞈ shawnˍ hkui meuˇ laꞈ meuˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ to hiˆ hiˆ naˇ naˇ te leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-a. Aˍmenˍ le. Aˍmenˍ le. Eˬ leh ngaˬ hui mvuhˇ hk'aw lo chehˇ ve G'uiˬsha, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha, jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ hpehꞈ htaꞈ ngaˬ hui teˇ hkawˇ k'a chiˇ mvuh leh teˇ geh k'oˆ sheˍ le, teˇ geh k'oˆ sheˍ, teˇ geh to la leh ha lehˬ ha k'a leh hiˆ hiˆ naˇ naˇ awˬ to ma na te leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-a le. Mvuhˇ hk'aw lo cawˬ taˍ ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu G'uiˬsha htaꞈ chiˇ leh chiˇ mvuh piˇ-a leh k'a leh. G'uiˬ lo chehˇ ve G'uiˬsha, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha, jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ G'uiˬsha, hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ te hpaˍ leh, hk'a peu-eˬ k'o yawˇ uˉ peunˍ chehˇ, ha pehˇ ve G'uiˬsha. Teˇ g'aˇ le chiˇ mvuh, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ chiˇ mvuh, miˬguiˬ mvuhˇ naw yaˇ chiˇ mvuh, G'uiˬsha htaꞈ miˬguiˬ mvuhˇ naw k'o, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve hk'a peu-eˬ chiˇ mvuh tuˬ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh lawˬ. A shaꞈ teꞈ chehˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh lawˬ. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha, a shaꞈ htaꞈ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ, ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve G'uiˬsha. Tcuh ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ, co co awˬ piˍ uiˍ piˇ teˇ g'aˇ le chiˇ mvuh, teˇ g'aˇ le chiˇ mvuh, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ chiˇ mvuh, miˬguiˬ mvuhˇ naw yaˇ chiˇ mvuh, G'uiˬsha htaꞈ miˬguiˬ mvuhˇ naw k'o, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve hk'a peu-eˬ chiˇ mvuh tuˬ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh lawˬ. Teˇ g'aˇ le chiˇ mvuh, teˇ g'aˇ le chiˇ mvuh, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ chiˇ mvuh, miˬguiˬ mvuhˇ naw yaˇ chiˇ mvuh, G'uiˬsha htaꞈ miˬguiˬ mvuhˇ naw k'o, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve hk'a peu-eˬ chiˇ mvuh tuˬ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh lawˬ. Chiˇ mvuh tuˬ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh lawˬ. Aˍmenˍ. Chiˇ mvuh tuˬ G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh ve, aˍmenˍ laˇ. Laꞈ sheh htaˇ k'o G'uiˬsha htaꞈ miˬ hk'oˆ taˍ ve-a le. Haˍleˍluˆyaˍ. Leh ngaˬ hui G'uiˬsha jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ hpehꞈ pa taw ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ hpehꞈ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha hpehꞈ ve, hpaˇ chi shehˍ hpaˇ G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ hpanˍ laˇ ve le. Ngaˬ hui nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ liꞈ hkawˇ k'a G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh taˇ piˇ-a le. Laꞈ sheh htaˇ le. Jawˇmawˇ hk'oˆ jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha, hpaˇ shehˍ ceuˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha. Kanˇ paˆ hk'oˆ kanˇ paˆ, kanˇ paˆ hk'oˆ kanˇ paˆ, haꞈ pehnˇ hk'oˆ haꞈ pehnˇ, haꞈ pehnˇ hk'oˆ haꞈ pehnˇ, shehˍ hpaˇ G'uiˬsha, awˬ meꞈ uiˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha. Teˇ geh hpawnˬ laˇ, teˇ geh chiˇ mvuh, awˬ to nyi ma co ha hk'a mvuh. uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha, chi jaˇ G'uiˬsha daꞈ jaˇ htaꞈ ngaˬ hui k'a shu chehˇ tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ G'uiˬsha, hpaˍ sheˍ ceˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha, kanˇ paˆ hk'oˆ kanˇ paˆ, haꞈ pehnˇ hk'oˆ haꞈ pehnˇ, awˬ meꞈ uiˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha, teˇ geh hawˬ laˇ, teˇ geh chiˇ mvuh, awˬ to nyi ma cawˬ a hk'aw lo, ngaˬ hui ve G'uiˬsha daꞈ jaˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha tcuh jaˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha daꞈ jaˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha tcuh jaˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve htaꞈ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha daꞈ jaˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha tcuh jaˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha daꞈ jaˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha tcuh jaˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve htaꞈ. Ngaˬ hui G'uiˬsha daꞈ jaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha uiˍ jaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha tcuh jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ k'a shu chehˇ tuˬ yoˬ. Laꞈ sheh htaˇ le, laꞈ sheh htaˇ G'uiˬsha htaꞈ miˬ hk'oˆ taˇ piˇ-a. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ k'aˉ le. Laꞈ sheh chi leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve le, laꞈ sheh chi hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh teˇ yanˇ htaˇ tawˍ taˍ tuˬ taˇ cawˬ piˇ le. Nawˬ ve nyi ma awˬ to hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve awˬ suhˉ teh taˍ le, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ yoˬ. G'uiˬsha bon naꞈ la tuˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha nawˬ hk'aw lo g'aˇ uiˍ caweh maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ pon, G'uiˬsha ve g'uˇ suhˍ ngaˬ hui laˬ htaˇ, awˬ to nyi ma hk'a peu-eˬ hk'aw chiˇ mvuh. Miˬguiˬ ve a loˍ htaꞈ hui baˬ taˉ veuˬ. Miˬguiˬ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'awˇ nyi dawˇ nyi, ngaˬ hui bon yawˇ piˇ laˇ bon maˇ jaˇ. Teˇ nyi le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ yawˇ haꞈ shaˉ leh, dawˇ haˍ hpehꞈ bon kuiˬ hk'aw lo dawˇ sha tcuh laˇ ve, Haˍleˍluˇyaˍ, G'uiˬsha htaꞈ bon leh chiˇ mvuh, Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ ve G'uiˬsha. Haˍleˍluˇyaˍ, G'uiˬsha htaꞈ bon leh chiˇ mvuh, Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ ve G'uiˬsha. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha. Teˇ pawˆ k'a shaˍ le, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ k'o, teˇ geh k'a, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ pon, G'uiˬsha ve g'uˇ suhˍ ngaˬ hui laˬ htaˇ, awˬ to nyi ma hk'a peu-eˬ hk'aw chiˇ mvuh. Miˬguiˬ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'awˇ nyi dawˇ nyi, ngaˬ hui bon yawˇ piˇ laˇ bon maˇ jaˇ. Teˇ nyi le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ yawˇ haꞈ shaˉ leh, dawˇ haˍ hpehꞈ bon kuiˬ hk'aw lo dawˇ sha tcuh laˇ ve, Haˍleˍluˇyaˍ, G'uiˬsha htaꞈ bon leh chiˇ mvuh, Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha. Haˍleˍluˍyaˍ, G'uiˬsha htaꞈ hpaw leh chiˇ mvuh. Jawˇmawˇ hk'oˆ Jawˇmawˇ, G'uiˬsha hk'oˆ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui ve G'uiˬsha. Yawˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ lehˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui awˬ yanˇ hk'aw lo awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ le, a shu yawˇ nyi ma hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ uiˍ la ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tcuh gaˇ ve le. Ngaˬ ceh tiˉ meh, nawˬ hui nyi ma hk'aw lo cawˬ taˍ ve, nawˬ hui dawˇ law taˍ ve, nawˬ hui peuˇ ve hpehꞈ ve hk'e le, nawˬ hui nyi ma hk'aw lo cawˬ taˍ ve, nawˬ hui awˬ hk'aw tawˆ ve hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ taˇ piˇ a le. G'uiˬsha awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ a. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui yaꞈ nyi yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ yawˇ ve bon htaꞈ g'a k'awꞈ chiˇ mvuh la ve, ngaˬ hui chaw yaˇ maˇ daꞈ kehˬ htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve maˇ keunˍ daꞈ htawˇ, yawˇ ngaˬ hui awˬ k'awˉ haꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve, chi lehˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ, Haˍleˍluˍyaˍ, bon uiˍ jaˇ meh G'uiˬsha-oˬ. Daꞈ jaˇ ve, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ nawˬ hpehˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ haꞈ laˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo la leh peu shaw, nawˬ ve bon htaꞈ g'a k'awꞈ chiˇ mvuh leh peu shaw, ngaˬ hui Haˍleˍluˍyaˍ, Haˍleˍluˍyaˍ k'oˆ leh liꞈ hkawˇ k'ai htaꞈ chiˇ mvuh laˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ g'a tiˉ sheˍ. Haˍleˍluˍyaˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chi ma nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo la ve peu shaw, nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ, nawˬ ve k'aw jawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo la ve peu shaw, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ nawˬ daꞈ kehˬ laˇ sheˍ. Nawˬ lo teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ, G'uiˬsha, awˬ meꞈ awˬ hponˇ yuˬ piˇ. G'uiˬsha, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ. Miˬguiˬ mvuhˇ naw shaˍ paˍ htaꞈ hk'a peu-eˬ hk'oˆ peuˬ chehˇ ve G'uiˬsha. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ piˇ. G'uiˬsha, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ. Miˬguiˬ mvuhˇ naw shaˍ paˍ laˬ paˍ htaꞈ hk'a peu-eˬ hk'oˆ peuˬ chehˇ ve G'uiˬsha. Chiˇ mvuh, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ hk'oˆ G'uiˬsha, te ve suhˍ ve kanˇ paˆ yawˇ hk'aw lo cawˬ ve. Chiˇ mvuh, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve G'uiˬsha, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ chiˇ mvuh lawˬ. G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ. Nawˬ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha, awˬ meꞈ awˬ hponˇ uiˍ piˇ. G'uiˬsha, awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ. Miˬguiˬ mvuhˇ naw shaˍ paˍ laˬ paˍ htaꞈ hk'a peu-eˬ hk'oˆ peuˬ chehˇ ve G'uiˬsha. Chiˇ mvuh, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ hk'oˆ G'uiˬsha, te ve suhˍ ve kanˇ paˆ yawˇ hk'aw lo cawˬ ve. Chiˇ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve G'uiˬsha, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ chiˇ mvuh lawˬ. Chiˇ mvuh, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ hk'oˆ G'uiˬsha, te ve suh ve kanˇ paˆ yawˇ hk'aw lo cawˬ ve. Chiˇ mvuh, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve G'uiˬsha, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ chiˇ mvuh lawˬ. Yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ chiˇ mvuh lawˬ. Yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ chiˇ mvuh lawˬ. Yawˇ ve, nawˬ ve awˬ meꞈ hponˇ htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ meh awˬ suhˉ leh meh lehˬ chehˇ hk'oˆ chehˇ gaˇ ve, nawˬ ve k'aw jaw paˇ lawˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui huˉ taˍ gaˇ ve, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ kaˇ gaˇ ve, awˬ lawn k'o awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ pa suh ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh jaˇ leh ngaˬ hui nyi ma sha jaˇ ve, awˬ kaˍ nu chi hk'e maˇ cawˬ G'uiˬsha, nawˬ meh g'uˇ suhˉ oˇ ceh tiˉ cawˬ ve. Yaꞈ nyi nawˬ meh g'uˇ suhˉ lo ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'a htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha nawˬ a loˍ cawˇ ve ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˍ. Nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ, nawˬ ve k'aw jaw meh g'uˇ suhˍ ngaˬ hui laˬ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ daꞈ kehˬ laˇ leh, nawˬ ve a loˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ sheˍ. Chehˇ hk'oˆ chehˇ gaˇ, nawˬ ve k'aw jaw paˇ lawˬ, kaˇ hk'oˆ kaˇ gaˇ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ leuˉ hk'oˆ leuˉ leh nawˬ htaꞈ haꞈ gaˇ ve awˬ ha hpu-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ. Nawˬ htaꞈ ngaˬ hui mawˬ gaˇ ve, nawˬ htaꞈ teˇ teˇ yanˇ le ngaˬ hui loˍ ve, ngaˬ hui chaw haˍ ve mehˆ shiˍ naˍ pawˆ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, a ciˉ hpaw laˇ. Chehˇ hk'oˆ chehˇ gaˇ, nawˬ ve k'aw jaw paˇ lawˬ, kaˇ hk'oˆ kaˇ gaˇ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ leuˉ hk'oˆ leuˉ leh nawˬ htaꞈ haꞈ gaˇ ve awˬ ha hpu-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ. Chehˇ hk'oˆ chehˇ gaˇ, nawˬ ve k'aw jaw paˇ lawˬ, kaˇ hk'oˆ kaˇ gaˇ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ leuˉ hk'oˆ leuˉ leh nawˬ htaꞈ haꞈ gaˇ ve awˬ ha hpu-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ. Awˬ ha hpu-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ. Awˬ ha hpu-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ. Haˍleˍluˍyaˍ. Haˍleˍluˍyaˍ. Bon jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ, ngaˬ hui htaꞈ a hkaw-anˬ piˇ laˇ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˉ zuhˆ la tuˬ, ngaˬ hui liꞈ hkawˇ k'ai nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve peuˬ suh nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ taˇ laˇ ve yoˬ. Nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ g'a piˇ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Teˇ g'aˇ le mvuh hpehꞈ ve yoˬ. iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ teˇ moˍ le le taˇ leuˉ piˇ mehˍ. Laˬ tuˬ ve teˇ suhˉ 26 nyi, September ha pa 2024 hk'awꞈ, TLBC yaˇ nehˬ dawˇ nawˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ ve kanˉ hk'a bon g'a ga lawˬ piˇ, hpu taˇ g'a ga taˇ piˇ, awˬ bon uiˍ piˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, TLBC yaˇ nehˬ co ha hpawˇ lo sheh k'ai ve dawˇ law kuiˬ, yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˉ awˬ pon te tuˬ chi ve htaꞈ dawˇ law ve yoˬ. Chi ve htaꞈ biˇ la tuˬ, awˬ lawn teˇ hk'awꞈ lehˬ, teꞈ ve a shaꞈ g'a peuˬ ve yaˇ nehˬ hpehꞈ piˇ k'oˆ ve chi ve htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Nyiˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ lehˬ, TLBC yaˇ nehˬ biˇ lawꞈ ve a shaꞈ g'a peuˬ ve yaˇ nehˬ hpehꞈ piˇ, chi ve htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teꞈ ve a shaꞈ leh biˇ lawꞈ ve a shaꞈ g'a peuˬ ve htaꞈ pa taw, shehˆ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ lehˬ, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ hpfuhˇ teh leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te taiˍ g'a leh, hteˇ ve cawˇ ve hk'a shuˍ lo a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ nehˬ hpehꞈ tuˬ, chi ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ. Awˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ lehˬ, chi hk'awꞈ yoˬ. Teꞈ ve a shaꞈ, biˇ lawꞈ ve a shaꞈ leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve awˬ pon cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi mawˬ leh, Hkriꞈ ve kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ tcuh gaˇ ve yoˬ. Haˍleˍluˇyaˇ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ taˍ peuˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui aꞈ kaˬ lo mui taˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le teꞈ ve a shaꞈ htaꞈ g'a peuˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui aꞈ kaˬ lo mui taˍ ve biˇ lawꞈ ve a shaꞈ g'a peuˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hpfuhˇ cawˬ leh, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ leh, awˬ hpfuhˇ teh leh hk'e le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le yawˇ awˬ pon, Hkriꞈ ve kanˉ awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh a shaꞈ taˇ leh, yawˇ ve kanˉ awˬ pon te-a veuˬ. A menˬ. Haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ, laꞈ sheh paˉ awˬ chehˇ ve chaw, laꞈ mehˍ paˉ awˬ chehˇ ve chaw, nawˬ ธรรมดา chaw maˇ heˆ law k'oˆ piˇ-a. Awˬ lawn k'o, nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ htaꞈ leuˆ yuˬ peuˬ ve chaw, teꞈ ve a shaꞈ g'a ve, biˇ lawꞈ ve awˬ bon htaꞈ nawˬ g'a ve, awˬ hpfuhˇ cawˬ ve chaw nawˬ suhˍ ve pa taw, nawˬ chaw คนธรรมดา maˇ heˆ law. Maˇ heˆ laˇ? Teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ-a, laꞈ sheh paˉ awˬ chehˇ ve, laꞈ mehˍ paˉ awˬ chehˇ ve chaw, nawˬ Hkriꞈ awˬ pon aˬ htoꞈ ma chaꞈ a te ve le? Hkriꞈ ve kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo loˍ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hkriꞈ ve kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ leh te chehˇ ve chaw kaꞈ i jaˇ ve htaꞈ kaꞈ mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw leh chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. A shu yawˇ awˬ to k'ehˬ pfuhˇ uiˍ la tuˬ ve htaꞈ dawˇ nyi jaˇ ve pa taw leh, Hkriꞈ ve kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ ve k'oˆ ve chaw maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw i ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to haꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˉ maˇ g'a ve, a shu yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ teh taˉ maˇ g'a ve, chi ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e le, a shu yawˇ ve awˬ pon ceh dawˇ nyi leh, a shu yawˇ awˬ pon ceh a shaꞈ teꞈ chehˇ leh โลกส่วนตัวเว้ย tawˇ hkawˇ hk'e yehˇ chehˇ ve cawˬ maˇ ve. Chi ve htaꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le suhˍ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi hk'aˇ maˇ shiˍ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw leh hk'e le, Hkriꞈ ve kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ tuˬ loˍ ve le. Yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ yanˇ hk'aw lo yawˇ nyi hk'aˇ maˇ shiˍ ve le k'oˆ k'o hk'e le, Liꞈ hpu taw 2 Peˍtruˆ kaˇ naˉ uiˍ ve 3 kaˇ naˉ ehˉ 9 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chaw hk'a peu-eˬ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a luˬ k'ai tuˬ, yawˇ heuˆ gaˇ ve pa taw, yawˇ nawˬ hui htaꞈ yeunˇ hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Chaw hk'a peu-eˬ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le chaw hk'e luˬ k'ai sheˆ k'ai ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ mawˬ gaˇ ve htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yeunˇ hkanˍ chehˇ ve. Liꞈ hpu taw teˇ taw ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e ve g'a mawˬ le k'oˆ k'o hk'e le, Maꞈhtehˍ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 18 kaˇ naˉ ehˉ 14 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, yaˇ ehˉ chi teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ g'aˇ luˬ k'ai tuˬ ve htaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ Awˬ pa nyi ma maˇ cawˬ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hpehꞈ ve, yaꞈ sheh htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaw ve chi teˇ taw kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaw ve tawˇ, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi hk'e le Awˬ pa G'uiˬsha ve nyi ma hk'aˬ hk'e cawˬ ve, Awˬ pa G'uiˬsha chaw yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ kaꞈ luˬ k'ai sheˆ k'ai ve maˇ mawˬ gaˇ ve Yeˍsuˆ shiˍ ve, Yeˍsuˆ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ hk'a tawˍ leh hpeuꞈ maˍ laˇ ve. Hk'e ve pa taw leh, Liꞈ hpu chi nyiˇ taw ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ hui teˇ g'aˇ le le dawˇ nyi tcuh gaˇ ve shawˍ hk'e le, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi hk'aˇ suh tuˬ ve, ha lehˬ tuˬ ve nawˬ ngaˬ hui te-oˬ laˇ. Yoˇhanˬ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 10, kaˇ naˉ ehˉ 10 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ hpu chi teˇ taw awˬ hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve kanˉ hpehꞈ ve. Hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, yawˬ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ, yawˬ teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ngaˬ la ve k'oˆ ve mehˍ. Yeˍsuˆ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve chi hk'e le, chaw teˇ g'aˇ le le teꞈ ve a shaꞈ g'a tuˬ ve htaꞈ dawˇ law ve heuˆ gaˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh laˬ ve k'oˆ ve. K'o nawˬ ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ hk'e le teꞈ ve a shaꞈ g'a-oˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'e le Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˉ awˬ pon ngaˬ hui leh a shaꞈ maˇ taˇ leh kanˉ maˇ te ve yoˬ law k'o hk'e le, hk'aˬ hk'e te leh chaw chi ma ma teꞈ ve a shaꞈ chi ve htaꞈ ca g'a tuˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo yaꞈ la ve chi awˬ hk'e le, nawˬ ngaˬ hui miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chi awˬ hk'e le G'uiˬsha awˬ pon naꞈ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a tcuh gaˇ ve htaꞈ pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chaw ngaˬ nawˬ hui awˬ pon hk'a biˇ cawˬ ve nawˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a maˇ va. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ cuˇ. Ngaˬ peuˬ ve hpehꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ pa taw, teˇ pawˆ teˇ yanˇ i jaˇ ve kanˉ kaꞈ g'a dawˇ huiˍ ve maˇ ve, hk'a sha sha e biˇ la hpehꞈ la tuˬ ve kaꞈ g'a dawˇ haˍ leh huiˍ jaˇ leh kuiˬ sha e k'ai ve. K'o hk'e le, Chi ve teˇ hpaˍ nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e le G'uiˬsha chi chaw yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve k'oˆ ve. Chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'e le, Liꞈ hpu taw awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ chi awˬ hk'e le, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ maˇ k'oˆ, daꞈ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e le, yawˬ teˇ hkeh mehˉ ve kaꞈ, teˇ kawˇ hkeh ve htaꞈ tehꞈ leh awˬ hk'e le, mehˉ k'ai ve teˇ hkeh mawˬ htaˇ hk'a gaˬ ca leh yuˬ k'awꞈ la ve k'oˆ ve, G'uiˬsha ve a loˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi ma k'a peu, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve nyi ma shiˍ hpehꞈ ve. Chi ve htaꞈ pa taw nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le chi yaꞈ nyi awˬ hpfuhˇ cawˬ ve, G'uiˬsha ca laˇ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve, teꞈ tcuh la ve kanˉ lo chi awˬ meꞈ hponˇ uiˍ jaˇ ve kanˉ hpehꞈ ve. Chi ve htaꞈ pa taw, chi hk'awꞈ Htaiˇ liˇ yaˇ nehˬ dawˇ nawˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e le, awˬ lawn lonˉ ma yaꞈ sheh htaˇ nawˬ hui maˍ laˇ ve chi awˬ hk'e le, Hkriꞈ ve kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu taw Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8, ka naˉ 18 te leh 18, 19, 22 hk'a gaˬ cawˬ ve yoˬ le. Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ hk'aˇ suh lo g'aꞈ yuˬ laˬ chehˇ ve chaw chi laiˉ moˍ cawˬ ve. Naˍ baꞈ teˇ teˇ moˍ lehˬ ประชาชนทั่วไป yoˬ. Yeˍsuˆ hk'aˇ suh g'aꞈ la ve nyiˇ moˍ teˇ moˍ chi awˬ hk'e le, Yeˍsuˆ ve awˬ laꞈ g'awˇ. Shehˆ moˍ teˇ moˍ chi awˬ hk'e le, liꞈ bvuhꞈ paˍ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ ve awˬ lawn mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e le, liꞈ hpu chi ve g'uˇ suhˍ htaˇ law k'o hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'e le, yaꞈ sheh htaˇ htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ ngaˬ k'oˆ peuˬ ve, kanˉ chi ve te tuˬ ve yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ te ve k'o hk'e le, kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai g'a tuˬ ve chaw, Yeˍsuˆ yawˇ te k'o te g'a tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ yawˇ yonˍ ve chi awˬ hk'e le, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ tcuh piˇ leh, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ te laˇ ve law, te ve law k'o hk'e le hpehꞈ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ yonˍ ve k'oˆ ma. Hk'e ve pa taw leh hk'e le, laꞈ sheh paˉ awˬ chehˇ ve chaw, laꞈ mehˍ paˉ awˬ chehˇ ve, g'uˇ suhˍ hpawˇ chehˇ ve, hk'awꞈ nawˉ hpawˇ chehˇ ve chaw chi awˬ hk'e le, Yeˍsuˆ nyi chehˇ ve, g'aꞈ yuˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ nyi chehˇ leh hk'e le, nyi nyi leh hk'aˬ teˇ g'aˇ leh hk'e le, yawˇ kuˬ ve chaw k'o yawˇ kuˬ leh leuˆ yuˬ leh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve. Chi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e le, liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ g'aˇ le, ka naˉ 10, 21, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, chi teˇ hk'a maˇ heˆ sheˍ law le teˇ maˬ mehˉ law. Ka naˉ 19, oˇ htaˇ liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ g'aˇ yawˇ geh laˬ leh k'oˆ ve, Saˍ laꞈ-oˬ, nawˬ hk'aˬ lo k'ai ve maˇ k'oˆ, nawˬ hk'aˇ suh ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Chi hk'e ve chaw, chi hk'e ve nyi ma cawˬ ve, chi hk'e ve teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ heuˆ gaˇ ve. Chi ve htaꞈ pa taw Hkriꞈ ve kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ ve k'oˆ ve naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo yuˬ tawˆ yuˬ tiꞈ tcuh gaˇ ve chi awˬ hk'e le, Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ taˇ g'a ve chaw g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve. ต้องเป็นคนที่เสียสละ A shaꞈ taˇ g'a ve k'oˆ ve hk'aˬ hk'e ve htaꞈ k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ awˬ pon, Yeˍsuˆ a shu hpeh te leh Yeˍsuˆ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ ve htaꞈ dawˇ nyi leh awˬ hk'e le ngaˬ k'ai leh awˬ hk'e le ca yuˬ tawˆ piˇ ve chi hk'e ve htaꞈ k'oˆ ve laˇ. Htaiˍ hk'awꞈ ve, เสียสละ ve, a shaꞈ taˇ ve, k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e le, nawˬ awˬ to leh awˬ hk'e le Yeˍsuˆ hk'aˇ suh awˬ k'ai a k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ law k'o le, Hkriꞈ ve kanˉ awˬ pon te a k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ law k'o hk'e le, nawˬ awˬ to awˬ hk'aw lo ความสะดวกสบาย teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ g'a เสียสละ ve k'oˆ gaˇ ve k'o, aˬ htoꞈ ma le nyi nyi le, nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ha lehˬ jaˇ ve sheˍ ngaˬ k'oˆ chehˇ, nawˬ nyi hk'aˇ suh jaˇ leh nawˬ maˇ baˬ taˍ ve maˇ heˆ leh yehˬ lonˉ yehˬ laˇ la maˇ heˆ leh ka nyi hkeh tehꞈ ve laˇ. Maˇ heˆ leh ngaˬ maˇ baˬ taˍ ve chaw hk'aˬ htaˇ kaꞈ มือถือ nyi suh awˬ naˍ liꞈ g'a liꞈ chehˇ a, oˇ hk'e ve laˇ. Awˬ hawˉ lo ngaˬ k'awꞈ nyi k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o le, ngaˬ geh awˬ laˬ ve chaw k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ hk'a dehꞈ g'a dawˇ nyi mehˍ. Hk'a dehꞈ g'a dawˇ chiˇ ve mehˍ. Hehˉ hpuiˇ zuhꞈ kuiˬ, hehˉ hpuiˇ awˬ k'oˍ cawˬ, ngaˇ awˬ hpui cawˬ ve law. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ, Yaˇ hpu G'uiˬsha hpehꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ to chi awˬ hk'e leh yaꞈ nyi awˬ ngaˬ k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw chi teˇ caˇ cawˬ, haꞈ jaˇ ve, naˉ jaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ awˬ bon cawˬ jaˇ ve yaꞈ k'aw teˇ caˇ hpehꞈ ve, chi ve kanˉ te tuˬ ve chi ngaˬ awˬ to yaꞈ nyi zuhꞈ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ. น่าสมเพชขนาด Haꞈ k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ. Oˇ hk'e te nyi tuˬ yoˬ laˇ. Awˬ hawˉ ve liꞈ hpu teˇ tawn hk'aw lo ngaˬ k'awꞈ nyi k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh hk'e taw taw haꞈ k'aˉ tuˬ uiˍ jaˇ ve, chi hk'e taw taw ve G'uiˬsha k'oˆ k'o ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te oˉ k'oˍ pui gaˇ ve le. Chi hk'e dawˇ ve yoˬ laˇ. Chi ve htaꞈ pa taw, Hkriꞈ pon a shaꞈ taˇ g'a ve chaw k'oˆ ve lehˬ, le, a shu yawˇ awˬ to ha lehˬ jaˇ ve, dawˇ cawˇ jaˇ ve, heuˆ gaˇ jaˇ, nyi hk'aˇ suh jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a tehˬ taˍ ve yoˬ. Mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tu la leh, awˬ naˍ riˍ hk'a gaˬ ngaˬ hui kanˉ te ve chi awˬ hk'aw le, a shu yawˇ awˬ pon uˉ peunˍ uiˍ la tuˬ ve teˇ chehˇ. Maˇ te g'a maˇ hpehꞈ chi teˇ ngaˬ shaˍ liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ a ve hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o hk'e le, chaw chi awˬ hk'e le ha lehˬ kuiˬ suhˍ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ aꞈ cawˬ ve k'o, caˇ bvuhˇ dawˬ bvuhˇ k'o ha lehˬ ve, maˇ g'a caˇ k'o hk'e le maˇ ha lehˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ chehˇ-aw laˇ le. Hkriꞈ hk'aˇ suh lo k'ai k'oˆ k'o hk'e le, yaꞈ nyi teˇ k'o ha lehˬ jaˇ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui caˇ laˇ i maˆ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui laˬ leh awˬ hk'e le teˇ geh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ a k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw, awˬ hoˉ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ chaw a lawˬ vuiˬ hk'a lehˬ yoˬ laˇ ve, pa htaˇ ca ve k'oˆ kuiˬ maˇ cawˬ. Chi hk'e ve heuˆ gaˇ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ, yawˇ hk'e le nawˬ awˬ yanˇ maˇ taˇ k'oˆ hk'e le nawˬ awˬ to hk'aw lo a ma cawˬ le, mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ te leh mvuhˇ hk'a peu-eˬ kanˉ te ve a, hpu baꞈ kaˇ laˇ hk'a k'o maˇ neˇ. Chi teˇ hpaˍ awˬ pon nawˬ k'ai maˇ g'a pa taw nawˬ tanˇ piˇ nawˬ haꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha dawˇ leh le, G'uiˬsha chiˇ nyi leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon nawˬ tanˇ piˇ ve kaꞈ kanˉ te chehˇ ve. Yaˇ nehˬ yawˇ ความสามารถ yawˇ puiˉ ve hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yuˬ leh G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ ve, G'uiˬsha kanˉ awˬ pon te chehˇ ve. Nawˬ k'o hpu ca cheuˬ jaˇ ve pa taw leh hpu teˇ ha laˬ cawˬ ve pa taw nyiˇ chi laˬ bon caˇ leh maˇ bon yehˬ keu piˇ a k'oˆ ve, oˇ hk'e te k'o hk'aˬ hk'e leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo hk'aˬ teˇ hk'aˇ lo ha lehˬ kuiˬ, hk'aˬ teˇ hk'aˇ G'uiˬsha awˬ bon naˍ ve k'o, mvuhˇ tuˬ mvuhˇ tuˬ hk'e k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ chi awˬ hk'e le dawˇ haˍ tuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve. Yeˍsuˆ hk'aˇ suh lo g'aꞈ yuˬ laˬ chehˇ ve, yawˇ awˬ to ngaˬ na g'a ve k'o hk'e le, yawˇ awˬ to chi awˬ hk'e le Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh lo k'ai tuˬ ve yawˇ chiˇ aꞈ oˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chaw nyiˇ chi teˇ awˬ hk'aw lo yawˇ chi awˬ hk'e le Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh awˬ a hkaw a ca lawˬ laˇ ve. Awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ ve awˬ pa htaꞈ awˉ lawˉ ca tuˬ piˇ a. Yeˍsuˆ geh a hkaw a ca lawˬ laˇ ve. Yaꞈ nyi ve Hkriꞈ yaˇ chi ve maˇ ve yawˇ te piˇ. Ngaˬ maˇ heˆ kaꞈ teˇ hpaˍ cawˬ sheˍ ve. Oˇ yawˇ te ve G'uiˬsha yawˇ awˬ bon naꞈ piˇ. Hk'e te yaw a leh hk'e le a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ ve. Awˬ tehˬ awˬ na k'o hk'e le, awˬ laꞈ g'awˇ chi teˇ g'aˇ cawˬ hk'e le, yehˬ sheh ngaˬ k'oˆ laˇ hk'e le yawˇ awˬ to chiˇ aꞈ oˬ ve, chiˇ aꞈ oˬ ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ sheˍ le. Awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ k'o hk'e le yawˇ awˬ pa chi suh ve maˇ heˆ. Maˇ suh sheˍ. Iˉsaˍreˍlaˆ maˇ k'o Yuˇdaꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'o chaw sha k'o laꞈ tcuhˍ laˇ nyi suh awˬ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw aꞈ g'a tuˬ ve, yawˇ chaw chehˇ sheˍ ve a. Hk'e Yeˍsuˆ chi yawˇ tawˇ yaw chehˇ ve nyi ma hk'aˬ hk'e dawˇ chehˇ leh hk'aˬ hk'e te chehˇ leh hk'aˬ hk'e yaw ve chi Yeˍsuˆ shiˍ ve pa taw leh, yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ. Chaw suh chaw tuˬ piˇ k'oˆ ve. Chaw suh chaw tuˬ g'a heˆ laˇ. K'oˆ gaˇ ve chaw chehˇ ve chaw ve kanˉ hpehꞈ ve k'oˆ gaˇ ve. Nawˬ ve kanˉ maˇ heˆ. Nawˬ awˬ viˉ nyi cawˬ ve law, nawˬ awˬ hpawˇ maˇ k'oˆ, nawˬ miˇ ma, awˬ miˇ ma cawˬ ve law, nawˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ ve, nawˬ viˉ paˍ nawˬ viˉ ma cawˬ ve law, awˬ viˉ awˬ nyi cawˬ ve, yawˇ ve kanˉ hpehꞈ piˇ ne. Hk'e k'oˆ gaˇ ve meh. Nawˬ chi hk'e le yaꞈ nyi loˍ jaˇ-oˬ ve pa taw, awˬ lawn k'o hk'e le ngaˬ teˇ hkui taˍ leh g'uˇ suhˍ k'ai k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ chaw chi ma ma htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ ve kanˉ hk'aˇ chi ve aꞈ te tuˬ ve nawˬ ngaˬ hk'aˇ suh g'a laˬ k'oˆ chehˇ ve law. Awˬ leh meuˇ awˬ laꞈ g'awˇ chi teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ hk'aˇ suh k'ai haˉ laˇ. Chi ve htaꞈ pa taw ประการที่สอง chi hk'e le Hkriꞈ hk'aˇ suh lo laꞈ haˉ g'a k'ai ve, Yeˍsuˆ kuˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ kuˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ laꞈ haˉ g'a k'ai ve yoˬ. Liꞈ hpu chi teˇ tawn g'uˇ suhˍ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi k'ai ve teˇ yanˇ, Peˍtruˆ Siˉmonˍ ngaˇ ca chehˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Ka nehˉ awˬ hk'aw lo ca cawˬ ve yoˬ. Peˍtruˆ leh hk'e le Siˉmonˍ hui chi awˬ hk'e le ngaˇ ca ve teˇ haˉ ma te leh mvuhˇ hk'a htiˇ, yaꞈ hk'aˇ ngaˇ teˇ hkehˉ kaꞈ ca maˇ g'a. Hui kaꞈ hui jaˇ-oˬ. Puiˉ ve hpehꞈ ve cheuˬ ve k'oˆ k'o, ngaˬ hui teˇ moˍ yoˬ k'oˆ ma, Yeˍsuˆ nawˬ aˬ htoꞈ ma chaw le, nawˬ hk'aˬ laˬ ve le, chi teˇ hkui nawˬ ngaˬ k'oˆ laˇ ve chaw oˇ teˇ hk'aˇ lo hpehˇ kuiˬ aꞈ. Hui caˇ ne awˬ cawˬ pehˬ shaˉ tawˆ la-oˬ ve awˬ mawˇ, ngaˬ nawˉ k'o, laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw naˇ jaˇ kuiˬ chehˇ ve g'a maˇ heˆ ve awˬ. Nawˬ te tuˬ laˇ. Yeˍsuˆ ve tawˇ hkawˇ aꞈ g'aꞈ te tuˬ laˇ. Ngaˬ awˬ ha cawˬ le, yaꞈ hk'aˇ awˬ ha oˇ ve Laˇ huˍ hk'aw k'awꞈ yuˬ tawˆ maˇ g'a leh nawˬ aꞈ awˬ lawn k'o yaˇ tcuhˉ maˇ lawꞈ laˇ leh mehˆ k'o, project video cawˬ ve leh, oˇ ve teˇ taw ehˉ Laˇ huˍ hk'aw yaw keu leh nawˬ aꞈ maˍ laˇ gaˇ lo, awˬ lawn k'o สถานการณ์ leh อารมณ์ le mehˆ hpfuhˇ, Yeˍsuˆ yawˇ aꞈ k'oˆ piˇ leh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ ve mehˆ hpfuhˇ suh shiˍ naˇ oˇ teˇ hkui chaw hui jaˇ-oˬ leh, k'ai tuˬ ve dawˇ maˇ tawˆ ve taˇ heꞈ mawˬ ve aꞈ, k'awꞈ te tuˬ ve maˇ dawˇ tawˆ ve aꞈ. Yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, te ve mehˍ yawˇ. Mehˆ suhˍ leh te tawˆ la ve taˇ heꞈ nyi, yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ k'o Yeˍsuˆ hk'aˇ hkawˇ na leh geuꞈ baˬ keu piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˇ chi ma ma hk'aw lo k'o hk'a biˇ g'a. Hk'e te ve htaꞈ pa taw leh, Liꞈ hpu chi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi k'ai ve teˇ yanˇ, geuꞈ baˬ taˉ leh, meuˇ caˇ hkui hk'aˇ teˇ hpaˍ baˬ taˉ leh Yeˍsuˆ kuˬ ve hk'aˇ suh lo g'aꞈ k'ai ve, laꞈ haˉ k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ laꞈ g'awˇ chi teˇ g'aˇ, oˇ, ngaˬ pa ca nyi shaꞈ k'oˆ ve. Naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ, Hkriꞈ ve kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ ve, Hkriꞈ pon a shaꞈ taˇ g'a ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Hkriꞈ hk'aˇ suh lo laꞈ haˉ g'a k'ai g'a ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh chiˇ aꞈ ve k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ to chiˇ aꞈ leh bon kanˉ suhˉ kanˉ te tuˬ, saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma, maˍ paˍ sheˆ paˍ te tuˬ lehˬ, awˬ g'aˇ piˇ ve chaw te tuˬ, nyi haꞈ shaˉ ve kanˉ te tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ suhˍ awˬ nu nawꞈ la tuˬ ve kanˉ te tuˬ, taˍ laˍ taˍ k'oˆ ve le, laꞈ shawnˍ k'oˆ ve cawˬ maˇ ve. Oˇ hk'e ve te ve chi hk'e le awˬ yanˇ hk'a biˇ te ve. Chi hk'e ve chaw tawˆ leh te la tuˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le dawˇ cheˆ gaˇ, dawˇ cheˆ tcuh gaˇ ve. Maˇ heˆ leh kaꞈ awˬ yanˇ hk'a biˇ maˇ te ve kanˉ hk'aˬ hk'e ve le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui caˇ laˇ e maˇ bon yehˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ กรรมการ cawˬ ve le. Hk'a k'o กรรมการ caˉ daꞈ leh uˉ peunˍ ve kanˉ hk'aˇ cawˬ ve, uˉ peunˍ ve kanˉ hk'aˇ cawˬ ve, yaˇ nehˬ ve kanˉ hk'aˇ cawˬ ve, yaˇ miˇ ve kanˉ hk'aˇ cawˬ ve, hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ ve kanˉ hk'aˇ cawˬ ve, ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ hk'aˇ cawˬ ve, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ ve kanˉ hk'aˇ cawˬ ve, kanˉ pehˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ aˬ ma kanˉ cawˬ k'oˆ kaꞈ yaꞈ piˇ le. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ luˬ k'ai shiˆ k'ai ve htaꞈ maˇ mawˬ gaˇ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ ha lehˬ bon hkawˇ ca maˍ teˇ maˬ a yeˇ te tcuh gaˇ ve. Chi ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi teˇ g'aˇ le le kaꞈ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaˇ htaiˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Nawˬ hui ve nyi ma awˬ to dawˇ cheˆ tcuh gaˇ ve naˉ dawˇ nyi teˇ hpaˍ taˇ la loˬ le. Haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ, nawˬ hui nyi ma dawˇ cheˆ tcuh gaˇ ve. Yaꞈ nyi aˬ hk'aw lo meuˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ to hk'a biˇ chiˇ aꞈ leh hk'e le, Liꞈ hpu ca k'awꞈ hiˇ a leh hk'e le, G'uiˬsha ve kanˉ te a k'oˆ ve haˍ ve yoˬ, dawˇ chehˇ ve hk'aw lo. Yaꞈ hk'aˇ taˇ leuˇ piˇ, a shaꞈ 60 hk'awꞈ gaˬ ve BAT ngaˬ hui Liꞈ hpu teˇ geh hiˇ jaw ve yoˬ. Hiˇ leh peuˬ aˉ ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o hiˇ leh peuˬ leh kaꞈ bon kanˉ maˇ g'a te aˉ kaꞈ, maˇ leh taˇ leh suh ve g'a cawˬ ve, doctor htaˇ hk'a geh g'a le, Liꞈ hpu ca k'awꞈ hiˇ la ve. Yaꞈ nyi aˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw teˇ g'aˇ le le yaˇ nehˬ hpehꞈ ve law k'o hk'e le, nawˬ ve awˬ to te leh G'uiˬsha, nawˬ ve awˬ to chiˇ aꞈ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon te tcuh gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chaw mawˇ teˇ hpaˍ yoˬ law k'o hk'e le, nawˬ hui puiˉ ve hpehꞈ ve, nawˬ hui cheuˬ a ve awˬ ceuˬ lehˬ, nawˬ hui cawˬ ve awˬ ceuˬ hpu shi mawˇ jeˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, aˬ htoꞈ ma le suh ve awˬ kaˍ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui shaꞈ tcuh gaˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui teˇ geh tuˬ laˇ sheˍ le. K'aˉ meuˇ liꞈ naˍ baꞈ K'aˉ meuˇ liꞈ naˍ baꞈ 294, k'aˉ meuˇ liꞈ naˍ baꞈ 294 chi ve htaꞈ ngaˬ hui k'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi teˇ suhˉ hpu taˇ shaw tuˬ yoˬ le. Hpu taˇ shaw ve nyiˇ pawˆ hk'e shaw tuˬ yoˬ k'oˆ laˇ ve, teˇ cawˬ ve ประธาน leh saˍ laꞈ. Awˬ lawn teˇ pawˆ chi hk'e le ngaˬ hui caˇ laˇ i maˆ ปกติ shaw chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aw k'aˉ meuˇ liꞈ chi k'a peuˬ k'o hpu taˇ shaw tuˬ yoˬ. Hpu taˇ shaw peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ nehˬ kanˉ hk'aˇ teˇ pawˆ k'awꞈ htu maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Yaˇ nehˬ ve kanˉ hk'aˇ htaꞈ htu maˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o hk'e le, yaˇ nehˬ hpu taˇ teˇ pawˆ k'awꞈ shaw tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e te leh awˬ hk'e le ngaˬ hui k'aˉ meuˇ liꞈ k'a bon lawˬ leh bon lawˬ ve chi teˇ pawˆ hpehˇ k'ai tuˬ yoˬ. Teˇ geh tuˬ sheˍ. Nawˬ hk'aˇ suh Chi teˇ hkui, hpu taˇ shawˍ paˍ hpu taˇ shawˍ leh hk'e le, ngaˬ hui ve awˬ to dawˇ chi kaˇ chi leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon ngaˬ hui hpu taˇ teˇ geh taˇ piˇ-a veuˬ. Ngaˬ hui chi nyi shehˍ, ha pa meuˇ kuiˬ shawˍ lawˬ hui daꞈ jaˇ. Mvuhˇ nyi g'uiˬ htaꞈ cuˇ leh, miˬguiˬ htaꞈ awˬ g'euˆ piˇ laˇ. G'uiˬsha ve laꞈ meuˇ a tuˬ uiˍ jaˇ. Ngaˬ ve nyi ma ha pa, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Ngaˬ ve co ha ha pa, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha, daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ ve G'uiˬsha, chiˇ mvuh kuiˬ ve G'uiˬsha hk'aw, awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ co co cawˬ piˇ-oˆ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui chi nyi htawˇ, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ nyi sha leh daꞈ jaˇ. Suhˉ ve suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ gawˬ daꞈ iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ ehˉ, faꞈ ehˉ ngaˬ ehˉ kuˬ hkawˇ sha ehˉ. Ngaˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Ngaˬ ve co ha hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh. Uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha, daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ ve G'uiˬsha, chiˇ mvuh kuiˬ ve G'uiˬsha hk'aw, awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ co co cawˬ piˇ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ co co cawˬ piˇ. Teˇ geh hpu taˇ chiˇ aꞈ hpehꞈ shaˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'a jiˆ loꞈ la leh, nawˬ htaꞈ g'a taˍ uiˍ yawˆ yan ve, nawˬ htaꞈ g'a chiˇ mvuh ve, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, nawˬ bon shinˉ naꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ caˇ ve, g'a yuˬ g'a yehˇ leh g'a caˇ g'a dawˬ leh g'a veuꞈ g'a deh ve, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Nawˬ naꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui htawˇ nawˬ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh, nawˬ tcuh laˇ taˍ ve k'oˆ laˇ taˍ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh, a shu yawˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh, nawˬ ve hawˉ yehˬ lo keu taˍ ve hpu taˇ htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. tanˇ taˍ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh nawˬ nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh, nawˬ tcuh laˇ caˉ laˇ taˍ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui cuˇ caˇ leh te hpehꞈ tuˬ, te g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ maˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon, awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Hk'a tanˇ hk'a loˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le, teˇ laꞈ sheh le le, nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, 30 hpu 60 hpu 100 hpu naꞈ piˇ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ chiˇ taˍ la ve yoˬ. สวัสดีครับ Awˬ bon jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ ngaˬ hui Htaiˇ liˇ yaˇ nehˬ dawˇ nawˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ law k'o teˇ kaˬ teˇ kaˬ k'ai chehˇ a ve yoˬ. Te leh chi hk'awꞈ chaw G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui caˇ leh maˆ ngaˬ hui hkeꞈ ngaˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, caˇ leh maˆ cuˇ caˬ awˬ ta te leh haꞈ yuˬ laˇ ve pa taw leh, ngaˬ hui Htaiˇ liˇ yaˇ nehˬ kaꞈ Htaiˇ liˇ yaˇ nehˬ dawˇ nawˇ ve haꞈ caˉ daꞈ leh, bon yehˬ lonˉ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a k'awꞈ te la leh G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ teˇ geh k'awꞈ chiˇ mvuh la tuˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui Htaiˇ liˇ yaˇ nehˬ kanˉ hto ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh ngeh chaweh a ciˉ hto maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ liˇ yaˇ nehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ liˇ yaˇ nehˬ meh a shu leh naˍ, aˬ htoꞈ ma te chehˇ ve le naˍ le, chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh kanˉ hk'a aˬ htoꞈ ma ve cawˬ le naˍ k'oˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh a ciˉ hto maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Chi ve chi ngaˬ hui Htaiˇ liˇ ve cuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui k'o ngaˬ hui Htaiˇ liˇ ve logo yoˬ. Htaiˇ liˇ yaˇ nehˬ ve logo hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ le le ngaˬ hui Htaiˇ liˇ yaˇ nehˬ hpawˇ liꞈ tawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, cuˬ chi teˇ maˬ yehˇ leh ngaˬ hui liꞈ tawˆ tuˬ yoˬ le. Chi teˇ maˬ tiˉ yehˇ chehˇ ve yoˬ. Laiˉ g'aˇ law k'o maˇ shiˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ liˇ yaˇ nehˬ ve cuˬ chi awˬ hk'aˬ ve teˇ maˬ leh naˍ k'oˆ leh, na laˇ ve kaꞈ cawˬ pa taw leh na g'a tuˬ ve chi teˇ maˬ yehˇ chehˇ ve tehꞈ chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ. Htaiˇ liˇ yaˇ nehˬ kanˉ te ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh a ciˉ hto maˍ laˇ ve yoˬ, gaˇ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma htoꞈ ma cawˬ leh naˍ le, ngaˬ oˇ ve teˇ taw maˇ gaˬ sheˍ htaˇ Htaiˇ liˇ yaˇ nehˬ kaꞈ, Htaiˇ liˇ awˬ hk'aw lo teˇ hpaˍ nehꞈ cawˬ ve pa taw leh, ngaˬ hui kaꞈ awˬ hoˉ naˬ cawˬ ve yoˬ. Htaiˇ liˇ yaˇ nehˬ kaꞈ le, laiˉ g'aˇ law k'o a shu kanˉ awˬ paˍ te chehˇ ve naˍ, a shu yaˇ nehˬ paˍ htaˇ te chehˇ ve naˍ, a shu law paˍ htaˇ te chehˇ ve naˍ kaꞈ maˇ shiˍ sheˍ le. Teˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ te-oˬ kaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve kaꞈ cawˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui caˇ leh maˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo shiˍ tuˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh a ciˉ hto maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ chaw ngaˬ hui saˍ laꞈ yaˇ hpaˆ le Htaiˇ liˇ yaˇ nehˬ kanˉ g'awˆ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ shehˍ hpaˇ tiˉ k'o yaꞈ le chi teˇ hkui aꞈ kehˉ tiˉ k'o le. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ law k'o, saˍ laꞈ Aˍnuˇvaˆ le Htaiˇ liˇ yaˇ nehˬ ประธาน k'o ngaˬ awˬ to hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ hk'e te shiˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ law k'o, awˬ chawˇ saˍ laꞈ Beˍyaˍmenˍ le, awˬ chawˇ saˍ laꞈ Beˍyaˍmenˍ yawˇ Htaiˇ liˇ yaˇ nehˬ รองประธาน te chehˇ ve yoˬ. Te leh, awˬ nu teˇ g'aˇ law k'o, saˍ laꞈ Suˍ laˉ hpo le, saˍ laꞈ Suˍ laˉ hpo nawˉ meh meuˇ nehˬ chehˇ ve yawˇ hpu aꞈ shaˉ paˍ te a ve yoˬ. Te leh ngaˇ g'aˇ teˇ g'aˇ law k'o, awˬ chawˇ saˍ laꞈ Seˍ laˆ le, awˬ chawˇ saˍ laꞈ Seˍ laˆ chi awˬ Htaiˇ liˇ yaˇ nehˬ bon tawˇ paˍ te a ve yoˬ. Ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ htaꞈ caˉ daꞈ leh a ciˉ hto maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Laiˉ hk'aˇ cawˬ le. Awˬ lawn peuˬ teˇ maˬ law k'o, ngaˬ hui Htaiˇ liˇ yaˇ nehˬ กรรมการ lonˉ jeˬ daꞈ ve cawˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ liˇ yaˇ nehˬ กรรมการ lonˉ jeˬ daꞈ ve chaw teˇ hk'awꞈ ve shehˆ pawˆ hk'e jeˬ daꞈ le. Htaiˇ liˇ awˬ moˍ lonˉ hk'e hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Oˇ ve hk'aw lo ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te jeˬ daꞈ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui hkeꞈ teˇ te leh hkeꞈ suhˍ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ kanˉ htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ vuiˬ kanˉ cawˬ ve aˬ htoꞈ ma g'a te cawˇ ve กิจกรรม teˇ g'uiˬ cawˬ law k'o kaꞈ ngaˬ hui shehˆ a pa teˇ pawˆ jeˬ daꞈ leh, kanˉ hk'aˇ te k'ai g'a tuˬ ve yaˇ nehˬ awˬ pon kanˉ hk'aˇ awˇ jiˆ g'a tuˬ ve caˉ daꞈ leh, ngaˬ hui shehˆ ha pa teˇ pawˆ ngaˬ hui Htaiˇ liˇ yaˇ nehˬ kaꞈ maˍ kaꞈ lonˉ hpawnˬ daꞈ leh kanˉ hk'aˇ gu ve yoˬ tehꞈ chi hk'e te shiˍ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o, ngaˬ hui Htaiˇ liˇ yaˇ nehˬ chaw กีฬา te ve dawˇ cawˇ jaˇ le. กีฬา te ve dawˇ cawˇ jaˇ. Chi htaꞈ pa taw leh, hkeꞈ teˇ te leh hkeꞈ suhˍ chaw กีฬา eˍ daꞈ ve cawˬ ve yoˬ le. กีฬา eˍ daꞈ ve cawˬ. กีฬา eˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo chaw hkeꞈ teˇ, yawˇ hkeꞈ hk'aw yawˇ ceh eˍ daꞈ ve le. Hkeꞈ teˇ, hkeꞈ nyiˇ, hkeꞈ shehˆ, hkeꞈ awˇ, hkeꞈ ngaˇ, hkeꞈ suhˍ, a shu yawˇ hkeꞈ hk'aw yawˇ ceh eˍ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hkeꞈ awˬ hk'aw eˍ daꞈ ve naˍ baꞈ teˇ leh naˍ baꞈ nyiˇ g'a ve k'o, ngaˬ hui Htaiˇ liˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ eˍ daꞈ la ve le. Htaiˇ liˇ yaˇ nehˬ hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ eˍ daꞈ la ve chaw hk'aˬ ve teˇ hk'e le k'o, teˇ hkeꞈ teˇ hkeꞈ teˇ hkeꞈ ve naˍ baꞈ teˇ naˍ baꞈ nyiˇ g'a ve teˇ pawˆ k'awꞈ eˍ daꞈ la ve. Oˇ ve k'awꞈ eˍ daꞈ la g'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'awꞈ te le k'oˆ k'o, hk'aˬ hk'e k'awꞈ te le k'o, Htaiˇ liˇ awˬ hk'aw lo eˍ daꞈ leh naˍ baꞈ teˇ g'a ve law k'o, Htaiˇ liˇ yaˇ nehˬ ve awˬ ta k'awꞈ te leh Htaiˇ saˍ hpa hpawˇ k'awꞈ eˍ daꞈ ve le. Chi teˇ hkui ล่าสุด htaˇ ngaˬ hui chi Htaiˇ liˇ, Htaiˇ saˍ hpa yaˇ nehˬ dawˇ nawˇ ve awˬ nyi htaˇ ngaˬ hui กีฬา eˍ daꞈ ve cawˬ le. Htaiˇ saˍ hpa hpawˇ oˇ hk'e te leh, volleyball law k'o ngaˬ hui hkeꞈ ngaˇ awˬ ta g'a ve yoˬ le. Te leh football law k'o, hkeꞈ suhˍ awˬ ta g'a ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Htaiˇ liˇ awˬ hk'aw lo eˍ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, naˍ baꞈ teˇ naˍ baꞈ nyiˇ, naˍ baꞈ teˇ law k'o football law k'o hkeꞈ suhˍ g'a ve pa taw leh le. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ hkui ล่าสุด ngaˬ hui eˍ daꞈ tuˬ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ iˉ kaˆ htoꞈ laˇ leh te leh saˍ hpa hpawˇ kaꞈ yawˇ k'awꞈ jiˆ k'ai laˇ leh ngaˬ hui maˇ g'a eˍ daꞈ sheˍ le. Chi teˇ maˬ teˇ k'o vaˇ chaw chi พฤศจิกา htaˇ k'o, ngaˬ hui นักกีฬา teˇ g'aˇ kaꞈ เตรียมพร้อม peuˬ leh, Htaiˇ liˇ awˬ ta, Htaiˇ saˍ hpa hpawˇ, Htaiˇ saˍ hpa awˬ hk'aw lo ngaˬ hui eˍ daꞈ e tuˬ yoˬ tehꞈ chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui กีฬา ceh tiˉ maˇ te le. Ngaˬ hui taˇ vaˇ law k'o กีฬา te peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui mvuhˇ hpeuꞈ law k'o, co ha hpawˇ lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ nu kaꞈ co ha hpawˇ uiˍ la tuˬ ve caˉ daꞈ leh, mvuhˇ hpeuꞈ law k'o bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve, นมัสการ นมัสการฟื้นฟู hk'e le le ve ngaˬ hui te chehˇ ve le. Chi teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ hui te ve yoˬ. ล่าสุด htaˇ ngaˬ hui hkeꞈ ngaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ g'uiˬ chi nawˬ hui ve yaˇ yoˬ mehˍ le. Chi teˇ g'uiˬ chi nawˬ hui ve yaˇ yoˬ. ล่าสุด htaˇ ngaˬ hui nawˬ อาจารย์ปราโมทย์ ve awˬ ti awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hkeꞈ ngaˇ yaˇ nehˬ กีฬา eˍ daꞈ ve ngaˬ hui te taˍ ve yoˬ le. Ceuˬ jaˇ law ngaˬ hui ve yaˇ nehˬ chi le. Ngaˬ hui ve hkeꞈ ngaˇ yaˇ nehˬ chi ceuˬ jaˇ law. Te leh nawˬ hui ve, nawˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ nu kaꞈ co aˉ poꞈ suhˉ ve teˇ g'aˇ chaw oˇ teˇ pawˆ htaˇ yawˇ awˬ hoˉ te ve yoˬ le. Ngaˬ kaꞈ hk'a caweh te hpehˇ laˇ ve le. Yawˇ yaˇ kaꞈ a ciˉ g'a tcuhˍ laˇ k'oˆ ma chi teˇ mehꞈ k'oˆ k'o le. Ngaˬ hui ceuˬ jaˇ ve chi ngaˬ hui teˇ pawˆ kaꞈ maˇ moˍ jaw sheˍ le. Ngaˬ hui caˇ leh maˇ yaˇ nehˬ teˇ g'uiˬ กีฬา eˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo bawˇ suhˍ htaꞈ puiˉ ve le. Ngaˬ hui chi teˇ pawˆ ล่าสุด htaˇ ngaˬ hui eˍ daꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui ศักยภาพ cawˬ leh ความสามารถ cawˬ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh mawˬ ve yoˬ. Chi teˇ g'uiˬ chi nawˬ hui ve ceˇ cawˬ ve yaˇ yoˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi le chi k'o นักฟุตบอล, นักฟุตบอล chi naˍ baꞈ nyiˇ g'a ve mehˍ le. Hkeꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ le naˍ baꞈ nyiˇ g'a ve. Ceuˬ jaˇ law chi teˇ moˍ le. Ngaˬ hui กีฬา te ve awˬ hk'aw lo Htaiˇ, hkeꞈ ngaˇ awˬ hk'aw lo ve awˬ hoˉ naˬ teˇ g'uiˬ kaꞈ kuˬ piˇ leh, Htaiˇ liˇ yaˇ nehˬ ผู้บริหาร teˇ g'uiˬ kaꞈ k'ai leh, ngaˬ hui กิจกรรม teˇ g'uiˬ chi ngaˬ hui te taˍ ve yoˬ le. Laꞈ shawnˍ piˇ daꞈ ve le, laꞈ shawnˍ piˇ daꞈ ve choˬ paˇ awˬ lawn k'o, aˉ poꞈ suhˉ awˬ lawn k'o ngaˬ hui Htaiˇ liˇ yaˇ nehˬ kanˉ g'awˆ paˍ le. Choˬ paˇ awˬ lawn k'o ngaˬ hui hkeꞈ ngaˇ kanˉ g'awˆ paˍ le saˍ yaˇ laˆ. Leh awˬ kaˍ awˬ nu teˇ maˬ ngaˬ hui te chehˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh kanˉ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ceuˇ caˬ k'ai leh bon maˍ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh awˬ chawˇ paˆ muiˬ daꞈ ve kaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te chehˇ, ngaˬ hui Htaiˇ liˇ yaˇ nehˬ awˬ hoˉ awˬ naˬ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw loꞈ e leh te chehˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te leh chi teˇ kanˉ te chehˇ ve le k'oˆ law k'o, ngaˬ hui hpu taˇ suhˉ taˇ loꞈ la tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui te ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui hpu taˇ Htaiˇ liˇ yaˇ nehˬ hpu taˇ lonˉ htaꞈ caˉ daꞈ leh ponˬ laˬ htaˇ k'o, teˇ g'aˇ ve 10 baꞈ, iˉ kaˆ tuˬ peuˬ ve teˇ g'aˇ ve 10 baꞈ le. Ngaˬ hui chaw hiˉ hpaˇ g'aˇ shawˍ ve, hk'e k'o hiˉ hpaˇ g'aˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh teˇ g'aˇ ve 10 baꞈ keu laˇ k'o, 80000 tawˆ la cawˇ ve le. Htaiˇ liˇ yaˇ nehˬ hpu taˇ lonˉ 80000 tawˆ la cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ hk'awꞈ ma ve awˬ hk'aw lo hpu taˇ keu laˇ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh 30,000 kaꞈ maˇ g'a k'oˆ ve. 30,000 kaꞈ maˇ g'a le. Chi pa taw leh ngaˬ hui ve Htaiˇ liˇ yaˇ nehˬ hu suhˍ hpawˇ kanˉ hk'a beuˆ k'ai leh, kanˉ te k'ai g'a tuˬ ve chi haˍ ve yoˬ. Chi hk'e k'o chi pa taw leh ngaˬ hui awˬ hoˉ naˬ kaꞈ maˍ kaꞈ lonˉ te uiˍ kanˉ hk'a gu leh, oˇ hk'e law k'o, taˇ law chehˇ teˇ hpawˇ awˬ lawn k'o ngaˬ hui awˬ hoˉ naˬ kaꞈ ceuˇ caˬ hk'aw loꞈ e leh, g'aˇ hteꞈ awˬ chawˇ paˆ muiˬ daꞈ piˇ leh hpu taˇ ca ve teˇ g'uiˬ kaꞈ te k'oˆ leh, oˇ hk'e ve pa taw leh ngaˬ hui awˬ hoˉ naˬ kaꞈ ceuˇ caˬ guiˇ leh bon maˍ ve, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve, awˬ chawˇ paˆ muiˬ daꞈ ve teˇ g'uiˬ kaꞈ ngaˬ hui te chehˇ ve le. Ngaˬ hui te chehˇ ve yoˬ tehꞈ hk'e te shiˍ laˇ ve yoˬ. Te leh, ngaˬ hui Htaiˇ liˇ yaˇ nehˬ kaꞈ Htaiˇ saˍ hpa hpawˇ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui caˉ daꞈ leh kanˉ te geh ho te chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, Htaiˇ saˍ hpa hpawˇ kaꞈ awˬ vuiˬ kanˉ cawˬ leh kanˉ te ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ awˬ to awˬ vuiˬ hteˇ yuˬ leh Htaiˇ saˍ hpa hpawˇ caˉ daꞈ leh kanˉ te chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ awˬ to Htaiˇ saˍ hpa hpawˇ kaꞈ oˇ hk'e le yoˬ. Yawˇ kaꞈ 3 ha pa k'o teˇ pawˆ hpawnˬ daꞈ ve cawˬ le, กรรมการดำเนินงาน k'oˆ ve, oˇ ve hk'aw hpawnˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ awˬ to ตำแหน่ง hk'aˇ suh te leh hteˇ Htaiˇ saˍ hpa hpawˇ ngaˬ Htaiˇ liˇ yaˇ nehˬ awˬ ta te leh k'ai leh hpawnˬ daꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ hk'e te suh laˇ ve yoˬ. Htaiˇ liˇ yaˇ nehˬ te k'ai taˉ ve leh jeˬ daꞈ taˉ leh huˉ suhˍ hpawˇ te k'ai g'a tuˬ ve caˉ daꞈ leh laiˉ kanˉ cawˬ le. Teˇ maˬ law k'o, chi chi hk'awꞈ paˇ awˬ 2024 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ liˇ yaˇ nehˬ bon pawehˇ lonˉ te tuˬ ve k'oˆ ve caˉ daꞈ leh ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ awˇ jiˆ chehˇ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve 10 ha pa htaˇ k'o ngaˬ hui 10 ha pa 27 nyi te leh 30 nyi ha pa peuˬ hpawˇ Htaiˇ liˇ yaˇ nehˬ bon pawehˇ lonˉ te tuˬ yoˬ tehꞈ nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ choˬ kaꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ te law k'o ngaˬ hui Htaiˇ liˇ bon ciˇ peuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te tuˬ yoˬ le. Laiˬ laˇ yaꞈ law k'o ngaˬ hui hk'a laˬ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ hui ve yaˇ teˇ g'uiˬ laˬ leh, ngaˬ hui Htaiˇ liˇ yaˇ nehˬ bon pawehˇ te kuiˬ hk'aw lo laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ g'aˇ ve 100 baꞈ ceh keu ve shehˆ nyi ngaˬ hui teˇ geh caˇ tuˬ yoˬ tehꞈ chi hk'e te shiˍ laˇ ve yoˬ le. Nawˬ hui ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ ve law k'o a ciˉ peuˬ laˇ le. Oˇ ve hk'aw lo ngaˬ hui กิจกรรม laiˉ maˬ cawˬ, bon hkawˇ na ve cawˬ, ha lehˬ k'a te ve cawˬ, a shu hk'aw saˍ maˆ cawˬ ve hk'aˇ suh cho ve le พื้นที่ cawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui kanˉ g'a hteꞈ gu leh kanˉ hk'a te chehˇ ve yoˬ tehꞈ nawˬ hui teˇ g'aˇ le hk'e te shiˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ nu teˇ maˬ law k'o, ponˬ laˬ htaˇ ngaˬ hui yaˇ nehˬ hkeuˆ seˍ maˇ cawˬ le. Htaiˇ liˇ yaˇ nehˬ, Htaiˇ liˇ yaˇ nehˬ teˇ hk'ehꞈ gaˬ kaꞈ, Htaiˇ liˇ yaˇ nehˬ hkeuˆ seˍ kaꞈ maˇ cawˬ sheˍ k'o, te leh ngaˬ hui, te leh ngaˬ hui ผู้บริหารชุดใหม่ taˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ chi teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ ngaˬ hui g'a yehˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, kanˉ hk'a awˬ jiˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui te leh hkeuˆ seˍ ca ve, hkeuˆ seˍ cawˬ la tuˬ po hpu baꞈ g'uˇ paˍ ma g'aˇ hteꞈ ca ve chi teˇ hkui hkeuˆ seˍ teˇ maˬ vuiˬ a ve cawˬ le. Aˬ laˬ k'awˇ meuˍ, aˬ laˬ k'awˇ meuˍ hk'e ve teˇ ชุด vuiˬ a ve le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo chi Htaiˇ liˇ hpawˇ kaꞈ a ciˉ ngaˬ leh, te leh ngaˬ hui yaˇ nehˬ kaꞈ ciˇ cawˬ hk'aw k'ai leh hpu taˇ ca ve hk'aˇ suh te leh a ciˉ สมทบ leh hk'e te vuiˬ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hkui ติดลบ a ve teˇ k'o ngaˇ meuˍ hk'e ติดลบ a sheˍ le. Oˇ ve hk'aw lo le, dawˇ dawˇ ve hk'aw lo bon g'a ga lawˬ laˇ tehꞈ hk'e te shiˍ laˇ ve yoˬ. Chi ve yaꞈ shu htaˇ k'oˆ k'ai peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui Htaiˇ liˇ awˬ ta กีฬา eˍ daꞈ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Htaiˇ saˍ hpa hpawˇ ngaˬ hui awˬ ta te leh eˍ daꞈ ve teˇ g'uiˬ le, hk'e awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ กีฬา eˍ daꞈ ve teˇ g'uiˬ cawˬ le. Lawˬ laˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, dawˇ nawˇ ve hk'aw lo bon g'a ga lawˬ k'o, bon g'a ga lawˬ laˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ liˇ yaˇ nehˬ chi, Htaiˇ liˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ k'o lo, Htaiˇ liˇ ve awˬ hkuiˉ dawˬ lonˉ hk'e kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui ve yaˇ nehˬ chi teˇ hkui ve awˬ hk'aw lo ceuˇ caoˬ ve yehˬ hkuiˉ dawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ceuˇ caoˬ ve bon hkuiˉ dawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ nu nawˬ hui ceuˇ caoˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui maˇ ผลักดัน piˇ leh, nawˬ ngaˬ hui leh maˇ สนับสนุน piˇ leh, yaˇ nehˬ kanˉ hk'aˇ uiˍ la mvuh la tuˬ nawˬ hui maˇ ga piˇ law k'o, yaꞈ nyi ve yaˇ nehˬ teˇ nyi ve awˬ g'aˇ lonˉ hpehꞈ tuˬ laˬ le, maˇ hpehꞈ g'a. Chi htaꞈ pa taw, chi teˇ hkui ngaˬ hui ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaˇ nehˬ chi teˇ hkui ngaˬ hui ceuˇ caoˬ hk'aw lo chehˇ ve yaˇ nehˬ, hk'aˬ hk'e te leh ceuˇ caoˬ hk'aw lo awˬ hkuiˉ dawˬ lonˉ hpehꞈ tuˬ chaw ngaˬ hui chaw g'a gu ve yoˬ. Kanˉ hk'a le, ngaˬ hui awˬ g'aˇ g'a piˇ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ g'a piˇ ve yoˬ. Oˇ kaꞈ g'a piˇ ve yoˬ. Chi ngaˬ hui ve kanˉ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le aꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve chaw, awˬ g'aˇ piˇ laˇ le. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ ceuˇ caoˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve maˇ k'oˆ, ระดับภาค awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, กิจกรรม cawˬ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve hk'aw lo bon g'a ga lawˬ laˇ le. Hpu taˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ g'a ga taˇ laˇ. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ kanˉ hk'aˇ awˬ jiˇ awˬ ve awˬ cawˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui mvuhˇ paˍ ma hpawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ heuˬ jaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, yaꞈ shu htaˇ k'oˆ hk'e le, teˇ g'aˇ ve 10 baꞈ, yaˇ nehˬ kaꞈ tuˬ ve teˇ g'aˇ ve 10 baꞈ k'oˆ kaꞈ, 80,000 ceh g'a tuˬ shaˍ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a ve tehꞈ tehꞈ k'o, 30,000 hk'e ceh g'a ve. 30,000 law k'o, ngaˬ hui Htaiˇ liˇ yaˇ nehˬ kaꞈ maˍ kaꞈ lonˉ hpawnˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ pawˆ hpawnˬ daꞈ chaw 10,000 hpaˆ yehˇ ve k'o, 10,000 hpaˆ yehˇ k'o, shehˆ pawˆ hpawnˬ daꞈ k'o chi awˬ maˇ cawˬ le. Hk'e k'o, huˉ suhˍ hpawˇ yaˇ nehˬ kanˉ hk'a laiˉ maˬ laiˉ maˬ gu a ve chaw te k'ai maˇ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve naˉ, chi g'a nuˇ kuiˬ le. Hk'e k'o, nawˬ hui teˇ g'aˇ le kaꞈ dawˇ nawˇ ve hk'aw lo bon g'a ga lawˬ laˇ le. Aˬ teˇ hkui nyiˇ taw teˇ taw law k'o, bon g'a ga lawˬ laˇ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o, hpu taˇ suhˉ taˇ kaꞈ g'a ga taˇ laˇ le. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ huˉ suhˍ hpawˇ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, teˇ hk'ehꞈ taˆ gaˬ tuˬ awˬ pon le, awˬ g'aˇ g'a piˇ laˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ law k'o, bon g'a ga lawˬ laˇ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui maˇ dawˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ te g'a ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi yawˇ te laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi htaꞈ pa taw leh awˬ g'aˇ ga piˇ laˇ, bon g'a ga lawˬ laˇ tehꞈ chi hk'e te awˬ g'aˇ lawˬ ve yoˬ. Nyiˇ taw teˇ taw awˬ chawˇ teˇ g'aˇ awˬ vuiˬ k'awꞈ piˇ-a le, yawˇ budget hpawˇ hteˇ awˬ vuiˬ yuˬ-a leh, yawˇ kanˉ te chehˇ ve pa taw leh le, laˬ laˇ iˍ aꞈ teˇ hk'awꞈ ma ve awˬ hk'aw lo loꞈ la ve aꞈ leh, kanˉ hk'aˇ cawˬ ve leh loꞈ la leh yehˇ ve aꞈ caˉ daꞈ leh, yawˇ teˇ pawˆ k'awꞈ hto maˍ laˇ piˇ le. Awˬ lawn peuˬ le, ngaˬ hui caˇ laˇ iˉ maˆ awˬ hoˉ naˍ teˇ g'aˇ le htaꞈ สวัสดี k'oˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh hk'aw laꞈ sheh caˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui 2024 hk'awꞈ le, ngaˬ hui Htaiˇ liˇ yaˇ nehˬ kanˉ te k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo le, yaꞈ htaˇ kanˉ hk'a lehˉ maˍ cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui loˍ jaˇ ve teˇ maˬ lehˬ le, hpu taˇ shiˉ taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui coˇ kaˬ lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui 2023 hk'awꞈ htaˇ taˍ leh awˬ hk'e 2024 hk'awꞈ ve budget teˇ hpaˍ nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chi awˬ hk'e 2023 hk'awꞈ htaˇ ve budget lehˬ awˬ hk'e g'a taˍ ve nawˬ hui teˇ g'aˇ le nyi a nyi sheˍ le. Chi pa taw leh awˬ yanˇ maˇ cawˬ ve pa taw leh ngaˬ hui 2024 hk'awꞈ ve chi hk'awꞈ ve ngaˬ hui teˇ geh nyi gaˇ ve yoˬ. Chi teˇ htehˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui budget teh taˍ ve awˬ hk'aw lo le, awˬ lawn teˇ maˬ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, 2023 hk'awꞈ htaˇ leuˉ taˍ ve hpu chi awˬ hk'e hkawꞈ meuˍ k'awˇ hpaˇ hk'e ngaˬ hui leuˉ taˍ ve yoˬ le. Chi pa taw leh awˬ hk'e 2024 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ liˇ yaˇ nehˬ hpu taˇ lonˉ k'oˆ ve chi teˇ maˬ chi awˬ hk'e yaꞈ htaˇ ngaˬ hui paˍ htaˇ k'oˆ k'ai hk'e le le, ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve hpu taˇ teˇ g'aˇ ve 20 baꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ shaw g'a law k'o hk'e, 160,000 g'a ve yoˬ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ law k'o hk'e hkeꞈ hpawˇ lo ga daꞈ ve, teˇ hkeꞈ ve 2,000 baꞈ ga daꞈ ve awˬ hk'aw lo 12,000, 14,000 hk'e g'a ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ hk'e chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, 2024 hk'awꞈ lo k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, g'a budget teh ve leh awˬ hk'e g'a ve htaꞈ nyi law k'o hk'e, chi teˇ hkui 900 pa le, 900 pa awˬ hk'aw lo chehˇ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hpu taˇ lonˉ teˇ maˬ le, 30,000 leh awˬ hk'e 90,000 ceh tiˉ g'a sheˍ ve yoˬ le, chi hk'awꞈ hpawˇ lo le. Leh awˬ hk'e hkeꞈ hpawˇ ga daꞈ ve kaꞈ, 40,000 hpaꞈ ceh tiˉ g'a sheˍ ve yoˬ. Leh awˬ hk'e shehˆ maˬ awˇ maˬ teˇ maˬ law k'o hk'e ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve hpu taˇ le, ngaˬ hui hk'awꞈ yiˍ htaˇ ngaˬ hui shawˍ taˍ ve hpu chi awˬ hk'e 2,900 baꞈ hk'e hpaˆ g'a taˍ ve yoˬ. Chi teˇ maˬ le, ngaˇ maˬ teˇ maˬ law k'o hk'e ngaˬ hui Htaiˇ liˇ yaˇ nehˬ dawˇ nawˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui paˇ maˍ iˉ teh ve budget le, 40,000 baꞈ g'a tuˬ te ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui yaꞈ nyi taˍ ve pa taw leh teˇ baꞈ g'a maˇ g'a sheˍ le. Leh awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ liˇ hpawˇ lo ga daꞈ ve 10 pun teˇ pun, leh awˬ hk'e Htaiˇ shaꞈ hpaˍ hpawˇ lo g'a tuˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ hk'e ngaˬ hui maˇ loꞈ la sheˍ. Chi pa taw leh awˬ hk'e hkeuˇ shiˍ hpawˇ lo kaꞈ le, ngaˬ hui 20,000 baꞈ hk'e ngoˆ taˍ ve yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu le ngaˬ hui yaˇ nehˬ kanˉ awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la tuˬ ve taˇ laˇ gaˇ law k'o hk'e cawˬ kaˬ lo cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh awˬ hk'e hk'a peu-eˬ le, 2024 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ liˇ yaˇ nehˬ chi awˬ hk'e hpu teˇ hkui le บริหาร chehˇ ve chi awˬ hk'e 118,000 hpaˆ hk'e ceh ngaˬ hui บริหาร chehˇ ve yoˬ le. Chi pa taw leh le peuˬ la yoˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi awˬ hk'e g'a hpawˇ lo le, chi awˬ nu teˇ maˬ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a ve hpawˇ lo k'o hk'e cawˬ law k'o yehˇ ve hpawˇ kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve yoˬ le. Teˇ maˬ hk'aˬ hk'e yehˇ ve le k'o hk'e ngaˬ hui Htaiˇ liˇ yaˇ nehˬ ha pa hpfuhˇ le, kanˉ g'awˇ paˍ ve ha pa hpfuhˇ teˇ hk'awꞈ ve 40,000 hpaˆ hk'e ngaˬ hui piˇ chehˇ ve yoˬ. Leh awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ liˇ yaˇ nehˬ kanˉ g'awˇ paˍ ceuˇ caˬ hk'aw k'ai ve yaꞈ k'aw hpfuhˇ teˇ hpaˍ 30,000 hpaˆ le. Leh awˬ hk'e awˬ kaˍ awˬ nu สวัสดิการ leh awˬ hk'e โทรศัพท์ hpfuhˇ leh awˬ hk'e hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ law k'o hk'e ngaˬ hui 373,000 hpaˆ hk'e ngaˬ hui ceh hk'awꞈ hpawˇ lo yehˇ cawˇ ve yoˬ le, budget taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui 2024 hk'awꞈ lo ngaˬ hui yehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, yehˇ k'ai peuˬ ve lehˬ le ngaˬ hui 94,000 hpaˆ hk'e ngaˬ hui yehˇ k'ai peuˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui Htaiˇ liˇ yaˇ nehˬ yaꞈ htaˇ g'a ve hpawˇ lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, 118,000 hpaˆ hk'e g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui teˇ hkui k'awꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo 90,000 hpaˆ hk'e ngaˬ hui yehˇ peuˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui Htaiˇ liˇ yaˇ nehˬ teˇ hkui hpu cawˬ ve leuˉ a ve chi awˬ hk'e 24,000 hpaˆ hk'e ceh ngaˬ hui บัญชี awˬ hk'aw lo leuˉ taˍ ve yoˬ. Chi ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, yaꞈ nyi kaꞈ le Htaiˇ liˇ yaˇ nehˬ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo yehˇ tuˬ ve hpu chi awˬ hk'e 10,000 baꞈ hk'e ngaˬ hui budget teh ve yoˬ le. Chi pa taw leh aˉ nyi htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ liˇ yaˇ nehˬ kaꞈ maˬ kaˬ lonˉ 300 pa teˇ pawˆ hpawnˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, chi ve 20,000 hpaˆ ve chi htaꞈ yehˇ tuˬ yoˬ. Chi ve nyiˇ maˬ ngaˬ hui yehˇ laˇ law k'o hk'e chi teˇ hkui chi awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ liˇ yaˇ nehˬ chi awˬ hk'e hpu teˇ hpaˍ maˇ cawˬ yoˬ le. Chi pa taw leh awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ liˇ yaˇ nehˬ dawˇ nawˇ ve awˬ nyi te ve awˬ hk'aw lo le, awˬ viˉ awˬ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ le, caˇ laˇ maˇ te le awˬ hk'aw lo ca hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ le. Yaˇ nehˬ kanˉ uiˍ la mvuh la tuˬ lehˬ le, ngaˬ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ceh tiˉ mehˆ le, hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ leh awˬ hk'e taˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ geh te tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve yaˇ nehˬ lehˬ teˇ nyi k'o hk'e ngaˬ hui ve yehˇ g'a ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ le. Chi pa taw leh awˬ hk'e uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon hkuiˉ peuˬ G'uiˬsha htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hpu taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'a ga taˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ chi hk'e piˇ laˇ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh hk'e ngeh chehˇ ve awˬ hk'aw lo chi hk'e hto laˇ ve yoˬ le. Awˬ yanˇ taˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui na gaˇ law k'o hk'e, ส่วนตัว teˇ hkui le, nawˬ oˇ te daꞈ htaˇ awˬ chawˇ meuˇ daꞈ htaˇ yawˇ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ. Bon jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ liˇ yaˇ nehˬ teˇ hk'awꞈ ma ve budget aꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ heuˬ ve yoˬ le. G'a nuˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui kanˉ hk'a laiˉ maˬ cawˬ te, ngaˬ hui te k'ai tuˬ ve aꞈ caˉ daꞈ leh te gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yaꞈ hk'aˇ, งบประมาณ teˇ g'aˇ caˉ daꞈ leh te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui cawˬ ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ hk'e te piˇ daꞈ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui le bon, ngaˬ hui Htaiˇ liˇ yaˇ nehˬ lawˬ paˍ htaˇ bon lawˬ laˇ tuˬ yoˬ. Bon jaˇ leh, Htaiˇ liˇ yaˇ nehˬ awˬ taˍ te leh awˬ bon kawˆ yaw tcuh laˇ ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ liˇ yaˇ nehˬ awˬ moˍ htaꞈ ve hti piˇ laˇ leh chaw kaˬ lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha htaꞈ g'a taˍ uiˍ yawˆ yan leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a piˇ leh g'a chiˇ mvuh ve awˬ bon jaˇ le. Ceˇ caˬ awˬ saˍ laꞈ htaꞈ taˍ leh hoˉ naˬ teˇ g'aˇ le le, ceˇ caˬ yaˇ teˇ g'aˇ le, awˬ bon jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, k'oˆ tuˬ yaw tuˬ hk'a peu-eˬ, teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ, teˇ tawn peuˬ teˇ tawn k'oˆ laˬ ve hk'e le, le, awˬ bon jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve, G'uiˬsha geh lo cawˬ ve awˬ bon shiˉ nawˬ hui awˬ hk'oˆ lo naꞈ piˇ leh, ngaˬ ve nyi ma hk'aw hkaˇ laˇ ve, awˬ te chi teˇ te lo bon yehˬ chi teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo tiˉ k'o, chi teˇ pawˆ k'o nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ cawˬ kaˬ lo ve te htaꞈ ngaˬ g'a taˆ la ve, awˬ lawn teˇ pawˆ ngaˬ hpaˍ yaˇ liꞈ hpu htaˇ, ngaˬ hpaˍ yaˇ awˬ moˍ Laˇ huˍ awˬ moˍ shiˍ yaˇ leh cawˬ kaˬ lo, mvuhˇ paˍ ma ca la ve le, bon kawˆ te tuˬ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'o chi teˇ pawˆ yoˬ. Hk'e te leh, ngaˬ รู้สึกขอบคุณมากๆ caˇ laˇ ve maˇ ceˇ caˬ ngaˬ htaꞈ ve hti piˇ laˇ leh oˇ htaˇ, bawˬ daꞈ yaˇ nehˬ liꞈ hkawˇ teˇ hpaˍ g'a ca k'ai G'uiˬsha kanˉ g'a te laˇ ve, awˬ bon oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ caˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ paˍ g'a te ve, awˬ bon jaˇ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ awˬ to bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Caˇ laˇ ve maˇ ceˇ caˬ htaꞈ le. Yaꞈ sheh htaˇ tcuhˉ hk'aw ceh hpeꞈ law leh hk'aw lawˬ hkawˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ teˇ shehˆ chi naˍ hti hk'e le yoˬ law. Hk'e k'o hk'e le hpu taˇ maˇ shawˍ sheˍ law le, chi teˇ pawˆ hpu taˇ shawˍ ve shawˍ hk'e le, yaˇ nehˬ ve kanˉ hk'aˇ awˬ pon shawˍ ve yoˬ le. Nawˬ teˇ baꞈ, nawˬ teˇ chi baꞈ, nawˬ teˇ ha baꞈ, nawˬ teˇ hpaˇ baꞈ taˇ ve shawˍ hk'e le, yaˇ nehˬ htaꞈ nawˬ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve tehꞈ G'uiˬsha shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ geh awˬ moˍ lonˉ le, k'a muiˬ liꞈ 296 le. K'a muiˬ liꞈ chi teˇ maˬ htaꞈ k'a ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui k'a peuˬ k'o bon lawˬ leh, bon lawˬ ve chi teˇ pawˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ k'ai tuˬ yoˬ. 296 co mawˬ ve teˇ geh co laˇ sheˍ le. Teˇ hpfuhꞈ leh nyiˇ hpfuhꞈ ceh k'a leh awˬ yanˇ peuˬ yehˇ jaˇ pa taw. Nyiˇ hpfuhꞈ teˇ hpfuhꞈ htaꞈ k'a k'o ceh tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ hk'a peu-eˬ taˍ laˇ nawˬ, g'uˇ suhˍ kuiˬ tcuh te ve, a lehˬ tuˬ teˇ hpaˍ baˬ taˍ leh nawˬ geh tiˉ g'a chehˇ gaˇ ve, ngaˬ hk'a peu-eˬ taˍ laˇ, bon lawˬ-a le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ teꞈ chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ nyi haꞈ shaˉ leh ga laˇ puiˉ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon jaˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui tuˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la leh G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na tuˬ, awˬ yanˇ teˇ pawˆ nawˬ k'awꞈ piˇ laˇ ve pa taw leh nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ taˍ leh ngaˬ hui hk'a te laˬ taˍ ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a piˇ-oˆ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, teˇ ceuˬ le le g'a te laˬ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha nawˬ ceh tiˉ chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a piˇ-oˆ. Teˇ ceuˬ le awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh mvuhˇ naw pa G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ. Awˬ bon jaˇ le, teˇ g'aˇ le le yeunˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo 30 naˍ